Ашанаҵәҟьа ахьыҟоу аԥсуа театр аҿоуп. Исахьарку мультфильм бзиак уахәаԥшуазшәа акәын ишеиҿартәыз ақәыргыламҭа. Зегьы еилазгаз, хыла-гәыла еилазҵаз Быбыш иоуп. Иара аҵаа Бабаду димаҭәоуп. Уи ироль наигӡон актиор Гәдиса Ҭодуа. Ари аспектакль убас иӡбоуп, ацирк аҳасабала, еиуеиԥшым, ишыжәбаз еиԥш, апластика алагалоуп, ашәаҳәара алагалоуп ахәыҷқәа агәалаҟазаара бзиа рнаҭарц азыҳәан. Ари аспектакль убас иӡбоуп, ахәыҷқәа урацәажәалароуп, еиуеиԥшым, нас, аиҿцәажәарақәа шьақәыргылароуп, аикәашарақәагьы ныҟәо, нас ҳрыцкәашоит, азал ахь ҳамҩахыҵуеит, нас еиуеиԥшым, интерактив ҳәа захьӡу алагалоуп аспектакль аҿы. Ахәыҷқәа имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ргәаԥхон, рхы-рҿы ианубаалон. Сара исзеиҭарҳәеит аспектакль шымҩаԥысуа, исҭахуп сахәаԥшырц, иахьа имҩаԥырго зегьы ԥшӡаны иҟоуп ҳәа саҳаит, зегьы-зегь ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ибазҳәада, абас абра аспектакль ҟалоит ҳәа, бырҵаҩ лоума? Ҳарҵаҩцәа, ҳааӡацәа иҳарҳәеит, абас ҳаҳаԥхьеит ҳәа, даара ҳара ҳгәырӷьеит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳара иаҳгәаԥхеит зегьы, ианҳаҳа, ҳгәы иахәеит, ҳаицны ҳааит. Иҭабуп зегьы. Иахьа аспектакль сахәаԥшуа ашықәс ҿыц иадҳәалоуп. Бара лассы-лассы атеатр баҭаалома? Мап. Раԥхьаӡа акәны бааит иахьа, усума? Ааи. Раԥхьатәи ақәыргыламҭа ахәаԥшразы иааз роуп Аҟәатәи Очамчыратәи Калдахәаратәи аинтернатқәа рҟынтәи ахәыҷқәеи ааӡаҩцәеи. Дара Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ирзыҟаиҵеит аҳамҭа. Хәыда-ԥсада ақәыргыламҭа иахәаԥшит, уи адагьы ргәы иақәшәаша ахаатә ҳамҭақәа рызшан. Бадра Зураб-иԥа иӡбеит, ҵыԥхгьы убас иҟан, сынтәагьы аинтернат иҭоу ахәыҷқәа аԥсуа театр ахь ааԥхьара риҭарц, ашықәс ҿыц азтәи алакә иахәаԥшырц. Ари аныҳәа, ашықәс ҿыц агәалаҟазаара ахьырнаҭо анаҩсангьы, ахәыҷқәа аднаԥхьалоит амилаҭтә ҟазара, гәыблра ркуеит атеатр, убри рбызшәа аҿиара азыҳәан ицхыраагӡоуп. Убри аҟнытә, ари даара гәахәарыла ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит ҳхәыҷқәа. Аԥсуа театр иқәнаргылаз аспектакль «Быбыш» ахҭыс мҩаԥысуеит ақьачақьцәа ықәгылараны иахьыҟоу астадион акәша-мыкәша. Уаҟа аҭоурых ишеиҭанаҳәо ала, аҵаа қәшьқьраара иазку аицлабра мҩаԥысраны иҟоуп. Аҵаа Бабаду имаҭа Быбыши иҩыза Машьеи аномер рыманы иқәгылараны иҟоуп, аха уахь инарышьҭӡом, избанзар асиа ианӡам. Амцҳәарыла инеирц ргәы иҭоуп, аха аҵаа Бабаду уи аус аҿы имоҭа дақәикуеит. Сынтәа ахәыҷқәа рҿаԥхьа аҵаа Бабаду ироль наигӡон ашәаҳәаҩ актиор Алхас Ферзба. Уара зынӡаскгьы аҵаа Бабаду уиеиԥшӡам. Ус ами, ахәыҷқәа? Сызиеиԥшыми? Сеиԥшӡами? Ишыжәбо еиԥш, шәаргьы шәахәаԥшуан, ижәбеит ҳәа сгәы иаанагоит, даараӡа ргәы шьҭнахит, ишәаҳәон, иччон, иргәаԥхеит зегьы. Ицарц рҭахӡамызт аспектакль анынҵәа, ишыжәбо еиԥш, ҵаҟа сылбааны, абрахь аԥсаӡахь иназгеит, асахьаҭыхрахь. Ақәыргыламҭа еиҿкаан ахәыҷқәа рыблахь иааиуа, адунеи иқәу аԥшшәқәа еибархәмаруан асценаҿы. Ажәақәа еихышәшәо ицон, мыцхәы ацәажәара азгәаҭамызт, ашәақәа набжьыргыланы акәын ишеиҿкааз аспектакль. Уи ауп ахәыҷгьы игәаҵанӡа инеиуа, мыцхәы ааԥсара дук рмырбаӡакәа, гәахәарыла раамҭа рхыргеит ахәыҷқәа. Ҳара арахь иааҳгеит иахьа актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵаҩцәа зегьы. Ааԥхьара иҳарҭаз ҳхы иархәаны, даарагьы агәахәара ду ҳнаҭеит ари аҩыза ааԥхьара, избанзар, алицеи-интернат аҵаҩцәа есымша ишыжәдыруа еиԥш, ҳнапаҿы иҟоуп, шәахьа инаркны хәашанӡа, есымша изыԥшуп џьара изырлахҿыхуа, ргәы ҭызго, убри аҟынтәи ари ашықәс ҿыц еиҳарак ахәыҷқәа ирныҳәоуп. Ахәыҷқәа даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Зегьы шәадныҳәалаз иааиуа ашықәс ҿыц, еиҿызкаазгьы, ҳаазыԥхьазгьы. Ари ашықәсазы зегь реиҳа илакәтәу ақәыргыламҭа «Быбыш» ԥхынҷкәын 24 инаркны 30-нӡа имҩаԥыслоит, есымша мышкахьы ҩынтә, ашьыжь асааҭ 11 анаҩс асааҭ 13 рзы. Уи нахыс аџьарныҳәа 3-и 4-и рзы асааҭ 13 рзы еиҭа арбарақәа мҩаԥгахоит. Аспектакль арежиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Абилеҭ ахәԥса 1000 мааҭ инаӡоит. Шәадҵааларц шәылшоит абри аҭел аномер ала: 7 94 94. Нала Чхинџьариаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.